Aga ise'na iyaro karungnge? Ise'na iyaro karungnge engka ula loppo, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makkedai pakkampongnge, "Alani iyewe karungnge he, alamoi naseng bawani massu lokoro kampongnge." Hadirin, jadi nala iyaro lapong tau jasipa iyaro karungnge, Pak, nappa natottong massu kampong. Makkedai pakkampongnge, "Depa matu nasalaiwi kampongnge, mateni, dena tu nalisu ko bajai." أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. أرسله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتاب الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Hadirin jamaah subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, ipatarakka ipaimeng tanra asukkurukeng marajata lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Nakarana pammasena nennia patunjukna, nasabari alhamdulillah, engkaki hadere untuk laksanakangngi sempajang subutta secara berjamaah. Alhamdulillah. Nasaba, Pak, Ibu, wedding jaji engka mopa silessureng selletta makkokkoewe depa napura massempajang subuh. Magai, Pak, nalalongngi tinro, wedding jaji nangnge purani moto, tapi laibici si okko setang mappakatulu-tulue, makkeda atinro moko jolo depa wettue. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Alhamdulillah, nikmat yang luar biasa yang Allah berikan ketika pada subuh yang penuh berkah ini dan dikasihkan di setiap kesempatan, kaki-kaki kita dimudahkan oleh Allah untuk melangkah ke masjid-masjidnya Allah untuk kita laksanakan salat secara berjamaah. Dan ini adalah nikmat yang besar yang Allah berikan kepada kita. Salawat dan salam kepada junjungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim barik alaih, siddie nabi nennia suro iya engkai mancaji sulo akkatuwongetta idi rupa tauwe tuwo ri lino, lebbi-lebbipi mancaji sulo akkatuwongetta matti ri asari monrinna Puang Allah Ta'ala. Nabi Muhammad yang kita rindukan, Nabi Muhammad ketika kita bersalawat kepadanya ada getaran rindu ingin berjumpa dengannya. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena mengirimkan salawat dan bersalawat kepada Rasulullah adalah perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam Al-Quran, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Makanya tuh, Pak, dalam mahallul qiyam itu biasa kita dengar, "Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri, anta iksiru wa ghali, anta misbahu suduri." Tapi maka siaga tau mappabidda koro tujunna, Pak. Ye, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Magai, Pak, itu ya, contoh ya, ketika kita, apa namanya, kan biasa kalau kita akikahan ya, ya, istilahnya, ya, ko yakekai anakta, yakekai appota kan mabbarasanjiki. Ya, dan ketika kita barasanji itu kita mahallul qiyam. Ya, kita siapa? Anta syamsun, anta badrun, dan seterusnya. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tapi engka si sesanna yoro silessuretta sesa ya, de'tona ya manenna. Tapi alhamdulillah, sukkuruki idi okko Tetiaji, Pak, luar biasa. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Alasannya kenapa? Jangan terlalu memuji-muji Nabi sebagaimana orang Yahudi memuji Yesus, hadirin jamaah yang dimuliakan. Oh, sangat beda, Pak. Kalau orang-orang Yahudi memuji Yesus itu karena mereka menganggap bahwa Yesus itu adalah Tuhannya. Beda ketika kita memuji Nabi Muhammad, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, Pak Ibu. Ya ko idi ipoji-poji Nabitta, isanjung-sanjungi Nabitta, itu bukan berarti bahwa umat Islam itu menyembah Nabi Muhammad, tidak. Tapi itu adalah wujud kecintaan dan kerinduan kita kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin jamaah yang dimuliakan. Kita gerek napa, ini sebelum kita masuk pembahasan. Coba ya. Misalnya kita dalam keadaan kesendirian pada nange. Terutama kalau puraki massempajang subuh, Pak, dudukki tafakkur di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan ini minna de'na to tudang tafakkur iya dan sebab engka ceramah, ya. Selesai kita sholat subuh misalnya, besok malam, kita duduk tafakkur, wedding jaji lisu manenni tauwe lo bolana, tapi kita masih duduk tafakkur, menyampaikan kerinduan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kemudian kita bersalawat kepadanya, kadang-kadang dengan getaran jiwa yang luar biasa, Pak, sehingga air mata menetes. Mengapa? Karena kerinduan kita kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala, bahwa dalam kehidupan ini, Pak, ilalenna atuo-tuongetta iyewe, engka kewajiban-kewajiban yang harus kita lakukan, yang menjadi kewajiban kita kepada Allah dan menjadi kewajiban kita terhadap sesama manusia. Coba, di dalam Al-Quran, Pak, engka siddi parillau doangeng narampengekki Puang Allah Ta'ala dalam Al-Quran. Ya. "Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Fid dunya hasanah itu adalah esensinya jangka pendek, Pak. Ye. Wa fil akhirati hasanah, esensinya adalah jangka panjang. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, tujuan jangka panjang kehidupan kita ini, Pak, engka to yaseng jangka panjang. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Iya ko salama kehidupan linota mi bawang ituntu, Pak, berarti kita hanya berpikir makkedai, "Okko ma bawang lino ya metuo." Tapi lebih dari itu, ada tujuan hidup jangka panjang. Makkeda narekko puraki tuo ko lino, kita akan kembali kepada Allah dan melanjutkan perjalanan kita, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Nengkia untuk mencapai kehidupan dunia hasanah, wa fil akhirati hasanah, itu memerlukan alat. Ye, parelluki alat, Pak. Contoh ya, narekko meloki menre okko yase lantai dua ye Masjid Fajar e, de'na mungkin tappa langsung bawammi menre, Pak. Tapi parelluki alat untuk ipake menre okkoro yase. Iye. Contoh yang kedua, narekko meloki lao Pangkajenne idi to Tete Ajie, tidak mungkin lettu bawammi Pangkajenne. Tapi kita butuh alat untuk sampai ke Pangkajenne. Begitu seterusnya, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Maka alat itu menjadi kewajiban untuk kita sampai pada tujuan. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye, makkotoni ilalenna iyewe atuo-tuongetta, hadirin jemaah yang dimuliakan Allah. Tabe. Makkaresoki esso wenni, degaga yakkattai ilalenna kareso esso wennitta, Pak Ibu, hadirin jemaah yang dimuliakan Allah, sangadinna meloi ilolongeng asalamakengnge tuo ilalenna wanua cinampe iyewe, nennia ilolongeng toi asalamakengnge matti ri asarimonrinna Puang Allah Ta'ala. Maka bekerja untuk dunia dan akhirat itu adalah alat kewajiban, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naengkia parelluki pada ipaham maneng makkeda ritujunna kareso linota tu, Pak, makkewassele'i. Ritujunna wassele'e engka appunna-punnanna tauwe okko tu engkae yappunnai. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye. Engka, Pak. Engka appunna-punnanna tauwe tu ritujunna karesota. Engka. Ajamma makkedaki, "Ah, maka nanyameng nyawana, iya maggalung esso wenni, iya maggalung. Iya makkareso, iya lo massappa, iya makkareso gangkanna luluska mancaji pegawai negeri, iya makkareso gangkanna mancajika pada engka sukses, iya maggalung gangkanna mega wassele upuleang." Nyameng patu nyawana iyaro tauwe tappa melo bawang malai. Tabe, karena memang dari harta yang kita miliki ada hak orang lain, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Makanya ada kewajiban kita, Pak. Kewajiban apa itu? Zakat, infak, dan sedekah. Saya diamanahi oleh Ustadz, kakak saya sebenarnya itu Ustadz Mustafa, Pak. Beliau itu adalah, apa, beliau yang mengospek saya di Sengkang. Ya. Zakat, infak, dan sedekah. Tabe, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko mabbicaraki okko tellue, Pak, zakat, infak, dan sedekah, berarti iyewe sekke'ewe mancajiwi kewajiban lokko idi karena termasuk i rukun, salah satu rukun dari arkanul Islam, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ye. Zakat itu dari segi bahasa artinya berasal dari akar kata zaka, artinya wekke'i, tuwoi, tumbuh subur, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Jadi, yako engka tau, Pak, purai massangki, purai mattarima, mappolengngi wassele, nappa narekeng wassele'na, narekengngi, jadi itu sekke'e, Pak, harus dihitung. Tabe, Pak, Ibu, na. Jadi itu sekke'e harus dihitung. De na cocok yako de tarekengngi. Ye, pekko cara perhitunganna, narekko misalnya puraki massangki, tarekengngi siaga wassele'na galutta. Siaga wassele'na galutta. Misalnya, yako 100 karung, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, narekko 100 karung, pura manettoni lai selesaikan utang-utang kita, purani yallegga pupukna, purani yallegga pengairanna dan lain sebagainya, tinggal tersisa lagi 100 karung, dari 100 karung itu kita kasih keluar 5% dari hasil pertanian kita, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makkeda bae ega patu yako 100 karung, berarti harus masuk lima karung. Na iye sesa tauwe, Pak, iye sesa tauwe makkuke, Pak, Ibu, narekko mappassu sekke'i, tania iyaro nanawai monroe. Ini ironi, Pak. Tania iyaro narekeng monroe. Contoh ya, tadi kan 100 karung. Misalnya masui lima karung. Misalnya ya, 100 karung masui lima karung, misal ini. Ya. Berarti engka mopa 95 karung monro. Tapi tania iyaro narekeng 95 monro. Iyaro de napaja nanawa-nawai iyaro madde'e limae, makkeda, "Be, gapalaba siatu lima karung, olongka kadera natuju." Misalnya ya, nih hadirin jamaah yang, padahal sitongenna, Pak, yang lima karung ini iyaro ipassu e, Pak, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, itulah kelak yang akan datang kepada kita. Iyanaro matu ri asa ri monrinna Puang Allah Ta'ala engka mangkaiki nasaba iyanaro sebagai bekal kita ke akhirat, hadirin jamaah yang dimuliakan. Yang kedua, iyatona matu lima karungnge, Pak, iyaro matu mobbi manengngi subawanna engka. Iya, iyaro matu mobbi manengngi subawanna engka, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi tabe, sedekah subuh saya memang ikuti kemarin di Facebook beberapa waktu yang lalu di Facebook itu, makkeda we luar biasa masjid ada namanya sedekah subuh, hadirin jamaah. Saya mengatakan begini, Pak. Di dalam Al-Quran ini ya, dalam Al-Quran makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifuhu." Apapun yang kalian infakkan di jalan Allah. Iya. Agi-agi mabbereng okko yolona Puang Allah Ta'ala, agi-agi yang engkau ikhlaskan, engkau berikan karena Allah, degaga yakkattai, Pak, sangadinna rionami Puang Allah Ta'ala, fahuwa yukhlifuhu, maka Allah pasti akan menambahnya. Jadi de tu natakkura, Pak. Jadi tadi uang mungkin 10.000 yang kita kasih masuk dalam celengan, iya tu matu 10.000, Pak, itu yang berdoa memanggil teman-temannya yang lain, makkeda loki okoro Teti Aji, loki okoro Aji Anu, nasaba napassuka degaga nakattai wattunna nabberengngi iyewe pabberena Puang Allah Ta'ala, sangadinna rionami nennia pammasenami Puang Allah Ta'ala nakattai. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya yang kedua, tabe, Pak. Ada sebuah kisah yang terjadi di zaman Nabi Sulaiman. Engka siddi kisah, Pak, di zaman Nabi Sulaiman. Engka siddi tau, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iya. Tau maja sipa'na ko kampongnge. Maja ladde sipa'na ko kampongnge, Pak. Pokokna yako engka iyaro tauwe manenna maneng pakkampongnge, kadang engka situla ja sipa e. Magi na yaseng maja sipa iyaro tauwe, Pak? Yako naruntu'i tauwe makanja pakaianna, nagoncingi pakaianna. Iye, nagoncingi, tappa langsung nagoncing. Yako naruntu'i tauwe makanja sandala'na, tappa nasolangi sandala'na. Yako pokoknya agi-agi naruntu tauwe na makanja nita, tetta nasolangi. Akhirnya hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, masiddiwi pakkampongnge nawarengngi karung. Iye, nawarengngi karung, Pak. Nawarengngi karung, aga isa'na iyaro karungnge? Isa'na iyaro karungnge engka ula loppo, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makkedai pakkampongnge, alani iyewe karungnge he, alamoi naseng bawani massu lokoro kampongnge. Hadirin, jadi nala iyaro lapong tau ja sipa iyaro karungnge, Pak, nappa natottong massu kampong. Makkedai pakkampongnge, depa matu nasalaiwi kampongnge, mateni, dena tu nalisu ko bajai. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tapi apa yang terjadi, Pak? Ternyata iye nangnge lapong tau ja sipa, Pak, maja sipa, masui isaliwenna kampong. Nalatongengngi iyaro karungnge yang berisi dengan ular besar. Ternyata wettunna okko wiring lalengnge, mitai tau, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Runtu'i siddi tau maliwaseng ladde. Degaga nengka nanre, akhirnya makkeda iyaro tau maliwasengnge, "Eh, tau mallaleng, bara engka ammanaha kasi wedding agagatta tarengnga cedde maliwaseng laddeka de nengka wanre." Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Kebetulan iya tau mallalengnge, Pak, engka rotinna. Engka rotinna siddi. Jadi namage duai iyaro rotie, nabberengngi. Wettunna nabbereng ero rotinna, Pak, betul-betul karena keikhlasan. Ikhlasi mabbere, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Ikhlasi mabbere. Dan apa yang terjadi? Keesokan harinya, lisui pemeng nangnge iyewe tau maja sipa, lisui pemeng ko kampongnge, masela pakkampongnge, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Bahkan Nabi Sulaiman bertanya, makkeda, "He, magi pale mutuo mopa? Aga memang pura mupigau?" Ini hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Aga pura mupigau? Dega mupahangi makkeda okko tunnangnge lise'na karummu, engka ula loppo, sisemmo bawang napitto, menyebar racunna, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Tapi apa yang terjadi? Maneng kadai mumate. Aga napau, Pak, makkeda, nulle iyaro barakka'na wahai Sulaiman, wahai Nabi Sulaiman, nasaba runtu'ka tau ri wirinna lalengnge, maliwaseng ladde, gangkanna warissi polo rotikku, nulle iyanaro nassabari napabelaika Puang Allah Ta'ala pole okko abalae. Iyatonaro passabarenna, Pak, iye nangnge tau maja sipae na beriman kepada Allah, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kira-kira apa hikmah di balik kisah ini, Pak? Iye, makkeda, tau maja sipae laginna. Iye. Tau majae laginna ampena, narekko ikhlas i mabbere. Degaga nakkattai sangadinna rionami nennia pammase marajanami Puang Allah Ta'ala. Iye, leipabelaiwi pole okko abala mappatassela-selengnge. Apalagi narekko idi maneng iyewe jamaahna Masjid Fajar. Apalagi idi umma sellengnge yang menyadari makkeda dari sebahagian harta yang kita miliki, engka appunna-punnanna pakkere miskingnge, engka appunna-punnanna tau kurang mampue, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Nengkia maka mi je tu ega tau, Pak, majjanci, majjanci aga ya? Majjanci aga nasengngi to rioloe, majjanci pakkenre kaluku. Kita pernah dengar kisahnya Sa'labah, Pak. Aja no caritaki lengkap kisahnya Sa'labah, Pak, ya. Singkat saja. Sa'labah adalah sahabat Nabi yang sangat dekat dengan Nabi, ya, sangat dekat dengan Nabi. Nengkia kasi-asi ladde. Menurut riwayat, makkeda iya matoro napake Sa'labah massempajang, narekko monroi Sa'labah massikkiri mappada idi nangnge iya, Pak, Ibu e, de nassempajang subuh benena ko bolana. Akhirnya narekko pura massempajang subuh, mapparri-parri lisu. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Satu ketika Sa'labah menghadap kepada Nabi. Napodangi Nabitta makkeda, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala, illau doangekka kasi, kasi-asi laddeka je iya e. Eh, surona Puang Allah Ta'ala, illau doang kasi-asi ka. Illau doangekka je kasi, bara kuammengngi sogi ka mappada tauwe." Aga podang ko Nabitta, Pak, makkeda Nabitta, "Celakalah wahai engkau Sa'labah, syukurilah apapun yang engkau miliki hari ini." Agi macilaka ko i Sa'labah. Narekko de musukkuruki anu engkae mappunne makkokkoe, iyanaro musukkuruki. Ternyata Sa'labah, Pak, selesai keesokan harinya, de nacau, Pak. De nacau mangolo. Jadi, depa naikabulka doana, permintaanna iyaro hari pertama, hari kedua maju lagi. Lo sipodangi Nabitta, "Isuro, illau doangeng kasi, isurona Puang Allah Ta'ala. Melo toka je sogi, melo toka mappada tauwe." Masih ditolak, Pak. Makkeda Nabitta, "Missamoga je iyaro Nabi Muhammad, Sa'labah? Iyaro Nabi Muhammad, ternyata tu tau sogi. Iya bannu mu contoh," tapi Sa'labah tidak mau, Pak. Akhirnya hari ketiga masih menghadap kepada Nabi dan Nabi mendoakan, makkeda, "Ya Allah, berikanlah kekayaan kepada Sa'labah." Dan doa Nabi ini diijabah oleh Allah, Pak. Engka siddi tau mareangngi bembe makkunrai okko Sa'labah. Akhirnya berkembang, hadirin, makkeda Sa'labah, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala, yako puraka tillau doangeng mancaji tau sogi, ai de, pokokna tori maeloka mappigau deceng. De omelo takkalupa, pokokna yako engka tau kasi-asi, iya bantui. Pokokna yako nadapi wettunna matu passusakka, nalo passusakka." Begitu ucapannya Sa'labah, Pak. Makanya turun ayat dalam Al-Quran, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa minhum man ahadallahu la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna minas solihin." Ini ayat ini turun, Pak, berkenaan dengan permintaan Sa'labah yang menghadap kepada Nabi sallallahu untuk minta kekayaan. Lilo doang mancaji tau sogi. Napui Sa'labah makkeda, "Iye ku ya mancaji tau sogi. Pokoknya wabbere mana warang parakku." Iyana naseng Puang Allah Ta'ala, "Wa minhum man ahadallah." Ri sesanna rupa tauwe, Pak, engka tau majjanci makkeda, "La in atana min fadlihi," narekko nawarengnga Puang Allah Ta'ala alebbireng tuo ri lino. Iye, narekko narengnga Puang Allah Ta'ala asagenangeng, lanasaddaqanna. Pokokna massidakkaka, pokokna massumbakka, pokokna berinfakka. Walanakunanna minas solihin, nennia mancaji toka tau deceng. Tapi apa yang terjadi sama Sa'labah, Pak? Dilalaikan oleh hartanya sehingga tassikka atinna Nabitta, Pak. Nabitta mengutus dua orang untuk datang kepada dua kaum, termasuk kaumnya Sa'labah, millau sekke'na. Makkedaiwi Nabitta, "Lo milloi sekke'na Sa'labah." Aga napau Sa'labah, Pak? Makkeda, "Podangngi Nabitta. Podangngi Nabi Muhammad makkeda, Sa'labah makkaresuiwi iyewe agagae nengkae." Iye. Akhirnya iyewe sahaba'e lisu, Pak. Depa napauwi alasanna sahaba'e, Pak, tappa nisseng Nabitta, tappa makkeda Nabitta, "Acilakangenna tu nappunnai Sa'labah." Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Lettu mate Nabitta, Pak, dena natarimai sekka'na Sa'labah. Mate Nabitta. Kemudian pemerintahan waktu itu beralih kepada Abu Bakar As-Siddiq. Engkai Sa'laba jokkaiwi Abu Bakar, makkedaiwi Sa'laba napodangi Abu Bakar, "Tabe, Abu Bakar, idi tu sahaba'na Nabitta, tatarimai kasi sakkekku." Makkedai Abu Bakar, Pak, napodangi Sa'laba, "Nabitta laginna de natarimai sakkekmu, apalagi iya mitau ladde'ka tarimai agagae. Purai de natarimai Nabitta, nappa iya melo tarimai." Meninggal Abu Bakar, de nalai, Pak, de nalai aga, de natarimai sakkekna Sa'laba. Kemudian pindah ke Umar bin Khattab, hadirin jamaah. Losi Sa'laba oko Umar bin Khattab, makkeda, "Tatarimai sakkekku kasi." Makkeda toi Umar bin Khattab, "Nabitta laginna de natarimai sakkekmu, apalaginna iya mitauka tarimai agagae narekko de natarimai Nabitta." Akhirnya mate Sa'laba, Pak, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, dalam keadaan kemurkaan dari Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi tabe, kesimpulannya makkeda, tabe, Pak, di, iyako engka alebbireng nawarengngi Puang Allah Ta'ala iyewe essoewe. Iye. Narekko engka alebbireng nawarengngi Puang Allah Ta'ala iyewe essoewe, baik itu berupa pangkat, jabatan, dan harta, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, aja tapassia-siai, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tapakkegunai pangkatta, tapakkegunai jabatatta, tapakkegunai waramparatta ri wettu engkana mopa tau wedding makkegunangngi, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Jangan sampai baja sangadie, meloni makkegunangngi tanda tangatta, meloni makkegunangngi pangkatta, meloni makkegunangngi waramparatta, nengkia de'na gaga tau mapparelluangngi, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna silessureng malebbiku engkae pada riamasei Puang Allah Ta'ala, terakhir saya ingin sampaikan. Tabe, Pak, ini terakhir ya, saya ingin sampaikan. Akkabbuareng laloi aleta wakkepe, Pak, ri wettu de'napa to mate. Bu, tabe, Bu, ya. Takkabbuarengngi aleta wakkepe ri wettu de'napa to mate. Aja mo namaladde taddennuangngi anakta, Pak, aja. Iye, makkedai, "Iya, matu ko mate ka, engka mo anakku massumbangi ka." Iya, aja, Pak. Iya tu anake, Pak. Makega anak, Pak, melle perru. Makega, Pak. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iye. Sipunenna pura nalemma tau matoanna, namo nengkana nalo nacille-cillengi, de to nengka. Namo nengkana nillau doangengngi tau matoanna, de to nengka. Apalagi makkeda melo massumbangengngi tau matoanna, Pak, pada salama, paling ningngerraki wijatta, anakta, bekka duami ilalenna sitaungnge ko ningngerra toki. Iyami massumbang ko Idul Adha, suba Idul Fitri, ko ningngerra toi. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Nah, maka toa ega anak, Pak, melle perru. Makanya saya ingin menyampaikan, makkeda takkabbuareng memenni wakkepe aleta, hadirin jamaah yang dimuliakan. Nasaba iya tu wakkepe e, Pak, siumuru i subawa lino. Iya tu wakkepe e, Bu, siumuru i subawa lino. Iye, iyepa napaja mallari appalanna itu wakkepetta narekko kamai lino, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Contoh ya, misalnya, ko mega waramparatta, Pak, narekko engka galutta maloang, tabe, de namagaga, tabbagiang memenni anakta. Tapi tapassalai siteppo. Iyaro siteppo e, tapodang memenni anakta, wijatta, kalau perlu kita masukkan di notaris. Makkeda baja sangadie narekko mateka, iyewe siteppo e galungnge. Wassele'na mungkin dua karummi. Narekko pura massangki tauwe wedding jaji dua karummi, Pak, namo dua karummi. Tapi mannennungeng, tapodangngi makkeda, "Iye nak, iye siteppo e he, aja gaga ganggu-ganggui. Baja sangadie narekko mateka, ala manemmoi tu waramparangnge, ala manemmoi bolae, ala manemmoi galungnge, kecuali iyewe siteppo ewe. Baja sangadie narekko mateka, narekko engka wassele'na, patamai okko pakkapala kurangnge, patamai okko pembangunan agamae, patamai okko masiji'e," hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iyanaro matu, Pak, mancaji appalang mallari matteru, iyepa napaja mallari iyaro agagae, Pak, narekko kama toi lino, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contoh ya, ini contoh. Kan ada pesantren tahfizul Quran atau rumah tahfiz yang kita dirikan di sini, Pak, ya. Namanya Rumah Tahfiz An-Nur kalau saya tidak salah. Tabe. Yang berinisiasi untuk membangun, berwakaf di tempat itu, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iya ko, apa, contoh misalnya, contoh ya, ini Ustadz Mustafa. Ya, Ustadz Mustafa punya andil di situ, Pak. Siagani alumninna iyaro rumah tahfiz e. Siagani alumninna, pakkapala kurang mana kan? Ye. Baja sangadie iye alumninta e, anak mengajitta e, kemudian mappaggurusi, iya siro to pura napagguru, mappaggurusi, de'na mappettu appalanna lari lo okko gurutta, Ustadz Mustafa. De'na mappettu, Pak. De'na mappettu. Nappai siddi tau iye, Pak, e. Iya ko misalnya 10, ko misalnya 100 ni alumninna, mappagguru maneng iyewe tauwe anana'e 100 e. Iye, dari 100 mappaggurusi 100. De'na mappettu appalanna, iyana yaseng wakaf, Pak. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iye, mewakafkan ilmunya, mewakafkan hartanya di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna silessureng malebbiku engkae pada ri Masjid Taala. Mudah-mudahan mabarakka ri sese labbirata maneng, iyana kapang wala, Pak, ada siparingngerangengnge. Mari kita bersama-sama pulang ke rumah, introspeksi diri, engka nagatu bekal melo ipake untuk lanjutkangngi perjalananta. Apa malaleng itu, Pak, makkokkoe malaleng ponco mopi. Iyaro alalengetta makkokkoe malaleng ponco mopi, ennemmi pulona 70 taung. Setelah itu kita lanjutkan perjalanan menuju alam barzah. Di alam barzah perjalanan yang cukup panjang, yang kita tidak tahu kapan berakhirnya. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, lisuki kapesa madeceng aleta, engka naga wakkapetta pura tapattama, engka naga sekketta pura tapassu. Mudah-mudahan iya manaro napancaji Puang Allah Ta'ala bekal kita menuju ke kehidupan selanjutnya. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.